Ning thelo, neli kachinghon jirpo jirpi lapen kethe keding kedo-an sitame mesen lang pusi ajir dingklui lo neli nanglitum pen neli ning kamatha alam lapen Isor sonni alam kachethan longle. Si apor keme kelong pen ajok, pini puthot labangso video pen ajok nanglitum pen Isor sonni alam cheshare rapet mate neli kamatha alam ilitum kadokave munthi rapet nang pu neli labangso alam penang ave labangso video pen ajok puthot nangkacheshareji mate matha rapet nang pu aphan si neli puthot vangthulo. Penang ave neli nanglitum pen chethan rapet mate cheshare rapet labangso topic lutle aphrang kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an lang-iktha lapen ladak neli video along kopine kechok damde, kele damde mate labangso neli kacheshare alam aphuthak along konane kechokche kelele dochet lang pulo tangte kethek kere jirpo jirpi kadokave aphan sitame nangpakengdunji aphan sitame neli ning thelo. Lasi video ajir pading nanglo, ante ilitum kachethan damji nale lutlonang. Penang ave neli nanglitum pen kachethan rapet kangtung alamthe ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum, ilitum inglong aso a-ot amukha ilitum chepailo bom tanglo ma pu labangso alam aphuthak ma asapso matha rapet nang pu henlo. Ilitum kadokave tame chini, ilitum Karbi akhei, khei barim lapen Bishnu Prasad Rabha pen ajok ilitum Karbi akhei aphan ke Assam Columbus pusi ilitum aphan nang-irtekanglo. Lapen ilitum keplenglim lapen kechoklim inglong aso akhei barim binong. Si inglong aso pulo tangte ilitum ejutang lapen kecho kejun lapen ilitum a-ot adur inglong aso si do. Lake ilitum kadokave tame chechini. Sitame ilitum a-background mate ilitum non kedobom, non ilitum ove kimi keklem kedambom along jongsi ilitum chelang damlo pulo tangte inglong aso ot ison sonni non ilitum Karbi akhei pen cheloving ason kedo nangli neli ilitum kadokave theklongji. Kalakhai si ilitum akecho kejun lang sinang. Kecho kejun ta inglong aso atum kemethang akecho kejun do, ethnic food. Ilitum kadokave tame chechini, ilitum Karbi akhei atum ke kangmoi kalangdang lapen kangthu kephi kecho akhei lapen ilitum kereng achethe ta lapusonsi ilitum aphusar phisar pen nangrengbomlo. Habit aphurui tame kephi, ke-up, kalangdang, kangmoi, o lapuson ahan kecho, ahan parbu kecho, ilitum akecho do. Sitame non ilitum ove kimi akai along abangke ilitum akecho kejun tame hala ili phusar phisar atum nangcholin a-ot amukha abangke, ahan parbu amukha abangke ilitum akai mate ilitum a-ove kimi pen aphi ongchelo onglo nangnak. Chojun choku, pangri pangdon along punon, ilitum Karbi ethnic ahan barim, ilitum hako pen nangchobom ahan barim abangke haladak ilitum choche tanglo. Hako ko ke chojun choku sitame phak aphek pen mehek kangmoi doji, phak ok pen henru ahan doji. Sitame pini arni ke ilitum labangso ahan tame ilitum kecho kejun amei along pen sitame choche tanglo ilitum. Henru kerot chojun choku dolo pulo tangte riso ejang atum henru kerot anoksa penang pen ningkan ingkoi aphrang jongsi ilitum chelang damlo pulo tangte ilitum theklongji. Riso ejang atum henru kerot adilung dilung, han kiri adilung dilung lapuson ilitum theklongji. Sitame non abangke labangso anoksa abangke ilitum ove kimi along pen ke ingbo tanglo. Ilitum hithi kulat along kelong hala ahom parok atum katiki ahan, halabangso ahan si ilitum ining dok munak. Ilitum methang kecho kejun, ilitum akhei barim atum kecho, akecho kejun barim abangke ilitum chiti chevar bom ason. Si kecho kejun sitame ilitum inglong aso pulo tangte inglong aso ot kecho jongsi itum chothekthe junje pulo tangte mo aphi aphi abangke ilitum inglong aso ot, ilitum inglong aso akun, ilitum akhei along pen nanghelodun bingna puta matha meme don atum. Ilitum jasemet abangke pangri pangdon along ta han parbu puta me ilitum pupe tanglo hadak. Hamang keche ke, ahom keche atum kipu niramis, niramis pulo tangte han parbu kecho atum pu. Ilitum ke lata han parbu ta pudunde, niramis pu kipudun ta pachokdunde, miramis pu. Thang a-ot ta ave, thang ala kechok ta ave ladak. Miramis pu ke kopilo, ahom atum abang miramis pupe mati. Ilitum chini labangso alam ta. Si ilitum ave kimi atum lata matha rap pen nang pulo. Lapen isi abang ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei abang ke kaipho chek pen kereng akhei hako pen ta. Si ilitum akecho sitame, ilitum ahormu sitame thenekpik lapen unique pik lapen healthy o pu henlo. Non abang ke itum use and throw, ephong chopo ephong varphit labangso akecho plastic lapen disposal e-ok epran aphan ko-an ma kheno lake kethek kere atum aphan ke than tengai nangnelo. Ilitum kadokave tame chechinilo. La khaini alam abang lo lake. Si labangso a-plastic ahormu ke-en aphan aparta ilitum aphusar phisar atum ke kaipho arjang alang pongsi nangret linpo. E-ok epran aphan thangta hengnone, lapen tomon tipri aphan sitame thangta hengnone. Athema chiklo jonni jonthom aphi lote labangso ahormu ke ingjir rup kali tangte arjang alang pong ke ilitum pave ni pave thom tame itum en me, lapen labangso arjang alang pong ke teng-olo pulo tangte ilitum hala kecho aphelo aphan sitame itum kangmoi ahan ke-enji aphan sitame labangso arjang alang pong thor amepun ilitum phelo aphan en me. Sitame non abang ke thoipi kedo atum ta anthak, inglong kedo atum anthak, lang pong aphan mate hala hithi kulat along kelong e-ok epran aphan kahingno thektik disposal a-glass ke-en abangsi itum reng me munak ason athak, ason nangnak. Si jirpo lapen jirpi lapen kethe keding atum, ilitum akhei kereng chethe lake inglong aso ot pensi jongsi itum rengdunlo pulo tangte mumgo sitame inglong aso ilitum aphan, inglong aso pu ilitum chipu abang. Arunachal along kedo inglong aso atum aphan langdun sinang. Jong hele plang akhei adat do sitame halatum amethang kecho a-ethnic food lapen amethang akhei atum ke-en jintak pen kebu ahormu, lang pong pen kesoi ahormu halatum che-o-e lapen varve. Sitame ilitum abang ke lapu kali, thoipi kedo atum ta anthak, inglong kedo atum ta anthak. Ilitum inglong aso methang a-ot, kereng a-ot abang ke ilitum cherap chevarbomsi hula ilitum adung kedo chekoinot ahom keche atum a-style pensi ilitum rengdun rong pulo tangte inglong aso pu ilitum kachipuji aphan abang ke ephar ke inglong aso, ephar ke keche kebi aso rong charlidun ason nangnak si puta kali, puta kali asonsi itum mandeji si itum akhei keparengverji aphan abang ke inglong aso pu ilitum kachipulongverji aphan abang ke ilitum akhei kerengverji aphan abang ke ilitum akecho kejun ta ethnic food pen chenglok ilitum a-ot tame inglong aso akun pensi ilitum done, inglong aso ot pensi ilitum do nangji. Anlote ilitum momo sitame inglong aso ot dobompo, inglong aso akun dobompo. Inglong aso akun jongsi itum kevirlo pulo tangte neli Ronghang sitame Ronghang chetok chotpo. Inglong aso akun neli along avelo pulo tangte neli inglong aso pu kachipuji aphan atovar ing-ars chet lasonsi vangjuipo. Si kachinghon jirpo lapen jirpi atum, ilitum matha rap pen lonang. Ilitum acho kejun amei along punon, pangri pangdon along punon, prekjam prekjam punon, un-an thek-an pen ke ilitum Karbi, ili phusar phisar atum nangkecholin ahan an, ilitum thek-an un-an pen kecho kejun itum aphan akenangsot thepik khangjang. Ilitum Karbi akhei atum sarbura, ilitum phusar phisar atum ethnic food mukha nangkecholin ahan an jongsi ilitum cholo pulo tangte non pusitame a-taste mate ahu-at abang ke ilitum aphan mepik lapen prekpik pen hithi kulat along kenam halabangso ahan ahu-at mate akechome a-taste abang ke phodunde. Garo akhei atum aphan kechoro meme lason helo. Latum nahok le do sitame alangtum akecho kejun amei along do pulo tangte kadokave ahan angbong pen latum amethang akhei atum ha phusar phisar atum nangkechobom ahan ethang tun latum. Phak ok pen him kangmoi ahan latum rongsopi le dunnon, inglong le dunnon latum tengnene. Ilitum sitame lapuson nangji, chojun choku along punon, pangri pangdon along punon. Isi le isi ke ilitum Karbi akhei atum lake netum hako pen kechover ahan lo pusi hala kaprek kaprek akhei nangkechodun nangkejundun atum pen sitame Karbi ahan lason helo pusitame ilitum pachini thek pulo tangte ilitum akhei a-identity lo lata. Ante penang ve video pen ajok ilitum kadokave tame matha rap penan pu neli nanglitum pen kache-share ke la-an avelo. Kaprek apor, kaprek a-video pen le puthot chetong thulonang. Pini aphan abang ke ante dumi thakme.